Your eyes closed. 最好闭上眼睛。Easy. You can sit in any comfortable sitting posture. If this Uttanasana is not comfortable for you, you can sit cross-legged. 主要就是手艺的一个过程。 Ultimately, there are 5 different energies in our body. 在我们的体内有5种不同的能量。 Upward energies are called as Udana. Upward. 我们上半部分的一些能量呢，我们就叫做普拉， Like sneezing, coughing, talking, vomiting. 就像我们鼻子上的一些出了问题，然后呢，咳的问题，还有甚至就是我们肚子这方面的。 Lower energies called as Apana. 我们的下肢的一些能量，我们把它叫做巴拉， A-P-A-N-A. Apana. 就是拼写，我们是拼写一下。 Lower energies like going for motion, urination, sexual energy, and giving birth and passing gas. Everything is a lower energy. 我们包括了很多的，比如说女士的一些月经情况，男士的，可能就是说，大家都知道生育嘛，对吧？下半部分的一些问题，当然就是包括这些。 Third one is balance, samana, digestion energy. 而我们中部的，就是包括我们这个消化系统是最重要的。 Fourth one is breathing. 然后呢，我们第4种呢，就是以呼吸的方式。 Yoga people believe that breathing is biggest energy. That's why called as Mahaprana or big chi. 我们呼吸呢，就涉及到我们身体上的气的一些运用，这是可以是非常重要的一个部分，对于我们的身体。 And last one is body sensation. 而 Feeling. 最后一项呢，就是我们的触觉，对于外界对我们的身体上部位的一些触觉感，是我们第5种感觉。 So why I am saying this is this particular mudra helps the lower energies to balance, apana, lower energies. 这个手艺呢，更主要的是帮助我们刚才所谓的女性的月经，男生的包括一些生育方面的这些下体的一些能量的调节。所以说这个手艺呢，对于女性这个内分泌的调节是非常的好。 Slowly and gently, if you feel not so comfortable, gently release this mudra. 我们可以慢慢的放松这个手臂，感受一下我们手部的一些热量的变化。 Put the hands like this for about 1 minute. 放平。 Which is your comfortable? 你坐着舒服吗？看你自己坐。 Now Sufi, you can take a back rest. 找一个毯子坐。 Support near to the wall. 也可以就是靠在墙上。 Next we'll do the same yesterday's breathing technique we have done halfway. Clavicular breathing, chest breathing, and abdominal breathing. 我们昨天的呼吸训练了大概1半左右的一些课程，还有一些只是我们今天呢刚完成。Yes, they have.
昨天我们学的是不是肩骨？ You remember? This one we have done. Yeah. This 做 one 过这三个， we have done. 做三个动作。 Just one repetition. We'll do just three breathings of each. 我们先每一个部位的一个先回复一下。 From this mudra. 锁骨的手印的时候呢是这样子的，就是把我们的食指和大拇指合在一起， Chain of thumb touching the index finger and other three fingers straight. Called as chin mudra. 我们的控制气流，所以Jnana. Same jnana is a knowledge or wisdom. Knowledge. Buddha, you have seen Buddha like this because it's a knowledge. He is enlightened and then he is sharing that knowledge to the other people. 好，我们这个就是呢，很多的可能一些就是那些高人嘛，就用这个词来点你一下，就是说分享他的智慧给你，因为这个手印呢就更多带给我们的这种智慧的感觉。 We'll do this clavicular breathing, some three breathings. Take a breathe in. 来，用我们的锁骨来做呼吸。 We'll stop the practice. 好，就3次就可以了。 Slowly release the mudra. 放松，把你们 Fold the rest of the three fingers and again hold this chin like mudra. 靠下的3根手指卷起来，然后其他的手指像刚才一样的卷。
肺啊都被用起来了，因为我们昨天说的是锁骨有一小部分在上面，而我们的胸腔肯定是大部分就在这儿，而腹部呢是由于我们在腹部的膈膜在收缩的时候呢，可以把我们的肺直接往上顶一点，所以说整体的3个步骤，上面是一个稍微的挤压，而中间是一个更大的挤压，下面这个也是在往上挤压，这样才能把我们整个肺活动起来。今天呢就是做的这种训练的一个总体的综合。想象我们这个肺被完全的收缩，然后放松的时候那种完全的挤压。好，我们做的话就做40左右，有的做的就可以放松。Slowly release. 放松的时候， Can you feel your hands are a little warm? 这个是我们手应该比较明显的一个。So it changes or channelizes your energy along with the energy of the hands. 这些呼吸的帮助呢，可以让我们的手上血液的变化，由于我们手印的辅助呢，让我们的血液变化更明显。然后气呢是主要是我们呼吸的，吸进去的氧气呢，在我们的这个整个身体上的一个辅助作用，来帮助到我们的身体。氧气的吸收呢，意思就是说氧气够多，你的能量可能就能得到更多的一个充补嘛。Okay. Do a little bit of exercises so that I can make your spine a little supple and flexible, so that you can sit for meditation a little longer. 我们还是得做一些热身，让我们的脊椎能够得到一些拉伸呢。做起来之后呢，我们比跟现在这样做起来舒服一点。好。See, today we are going to do a relaxation technique which is you have not done before this, and worldwide this is used very commonly by most of the psychologists and the psychiatrists, doctors. 我们今天学习的这个方法呢，更多的运用于我们的实际的病人的治疗。那么这个方法呢，以前我们可能没有学过可能在中国也没有见到。那我们老师也是专门的一次教课。So it's called as progressive relaxation, step by step relaxation. 我们这种呢，就是说，按照步骤来，这种方式呢是一步衔接着一步的这种一个放松的方式。It's absolutely simple. 虽然说它听起来很高端上档次但是它其实是非常简单的。我们一步一步的往下走。So we'll start from here. We'll make the hands hold like this tight for about 5 seconds. 是从小臂开始去感受，然后把手握紧，然后放松，握一会儿。Only once. 好，我们做一次就可以了。Like this, we'll start from here, then we go here. We'll tight like this. 然后我们做出这样的姿势呢，身上用力，然后越放下来。Then we go for shoulders. 我们再 Tight. 用我们的肩， And release. 然后越放下。See this, I'm telling you the technique because when you are lying down and doing this technique, you should be doing properly. That's why I'm making you do here now, in the standing posture. 我们现在的这个相当于是说提前的预习一下我们的动作，待会儿我们这个是睡着做这3个动作呢，首先是握拳的时候小臂，然后是第2个动作是肱二头肌的一个拉伸，都是做一次，然后呢放松这种姿势。最后一个 Then like this throughout the body. So we just started here. 我们最开始的是手上，因为手上的血液是最容易被运动起来的。So next we'll go to forehead like this. 我们待会儿来动的就是我们的前 Make your 额， forehead up. 把我们的前额尽量往上。 Hold for 5 seconds. 我们能够把前额往上抵的话，就保持一下5分钟。你自己能够做到把前额往上 Release. Then tighten your eyeballs full tight like 然 this. 后把我们的眼球尽量的收5 seconds. 1分钟左右。Release. 放松。 What you're doing is you're tightening some group of muscles and you're relaxing same group of muscles. 我们这个姿势的重点就是说，一次一次的锻炼我们身体上的各个部位的放，让我们 You're going to move the jaw. 然后是我们的下巴这个咀嚼肌的一个咀嚼肌，大家张嘴的时候应该能感受到这块肌肉。Release. 好，放松。 Only once. 所有的动作都是一次， Make your mouth like this. 会循环的感觉。 O. 我这个发音的时候 Say O.
我们可以跟着说这个哦。Release. Take your tongue backwards like this. 把舌头往后顶，抵住我们的上颚。去 touch， 呀，就是抵住我们的上颚，然后舌头往后卷。So next we'll go to neck muscles like this. 然后我们的颈部 Hold 一 it 放 tight for 5 seconds. 5秒钟。Release. So next, you take deep breath in. You hold the breath for about 5 seconds. 我们下一步呢，就是这种呼吸法的结合。吸气的时候呢，保持5秒钟，呼出。Hold your both hands on the tummy like this tight. 然后我们先紧紧的放在我们的腹部上， Hold it tight. 1, 2, 3, 有一点压缩的感觉。 4. Release. So next we will be making buttocks and thighs tight. 下一个呢，我们就是臀部和后背的肌肉的一个收紧。 For 5 seconds, hold it tight. And release. 放松。 Next, your knee until the tip of your toes will be making tight like this. 然后我们的膝盖和我们前面的脚趾。 Release. Okay. 拉一下之后就放松。 Practice is like this. Then we'll go like this, and then we'll play. Your toes are relaxed, your ankles are relaxed. Like this, you come back again. Okay. From the head. Yeah. Now, later, this is just to make them understand, for you to understand this new technique. You have written too much, but it's very simple. So this technique you'll be doing lying down posture. It's mainly to release anxiety, depressions, too much of dreams, not able to sleep, and focusing the mind on the present moment. 然后这些动作看似简单，它的重点而不是简单的这些动作，而是在我们做这些动作过程当中呢，我们要去跟着这个身上的一个部位一个部位的正确思考，带动我们的大脑脱离我们的现实压力，来缓解到我们的这个焦虑问题、压力问题。主要就是让我们像昨天的方式差不多，就是我们去感知而不去思考，去感知我们的身体而不去思考。 Okay, we'll start with some exercises. Stretch your hands by the side like this. 还是得先热身一下。 There are few exercises I'm using which increases the heart rate and also increases my focusing ability. 这个姿势呢，可以帮助到我们的注意力集中，也可以帮助到我们的心跳的一个调节。所有我们的动作当中最全面的一个动作，
可以对我们几乎是所有的一个肌肉的一个拉伸。只要在这个过程当中，大家是照着老师的每一个步骤去说要求去做的话，应该能够做到这样一点。You back pain, if you have too much, you are not going to stretch too much. 如果说背痛的话，我们就不需要往后弯太多，待会儿老师肯定会做往后下压的感觉。It's very easy. I think I'll face like this. 好，跟着老师。Starts with Vajrasana. 先是这样的一个坐姿。Usually it is called as Anjaneya Asana. Anjaneya is one of the god of India, monkey god. 我们这个坐姿呢，老师被说猴神的坐姿。So no need to worry about the names. 金根坐，广中盘子，金根坐。So you are sitting, your ankles are stretched now. 哎，这个坐姿就可以帮助到我们的脚踝的一个拉扯。To make you feel little more, you can lean backwards like 我 this. 们感觉如果想要更强烈的话，可以我们向后往轻一点。当然，如果说痛感比较强烈的，可以更轻。Feel ankle stretch， 可以感受一下我们脚踝的一个剧烈的拉伸。Come back， 回来。Now slow pace, you are going to stand on the knees. 好，慢慢的我们就跪起来的姿势。慢慢的。So we stretched a little bit thighs. 我们的大腿肌肉呢，有一点点的拉伸。 Slowly I put one leg in front. 然后我们把右脚往前， And both hands on the leg. 好，双手放在脚上。 So I put my body weight onto the front leg 我们的体重呢，尽量的靠前一点。 and keep the other left leg straight like 好， this. 另外一只脚大致撑起来。 Then Adap Namaskar Mudra. 我们的 Straight your leg up 然后上， and stretch backwards. 然后后，maintain， 保持。 And release. What happened? 好姐姐。 Thought she is, I think she has back issues. Thought she can relax more. 我觉得今天的背痛应该能够被很大的。 Release. We got distracted. Release. 好，我们感受到这个动作的拉伸动作之后，就可以放开。 I thought somebody fell down. 这个肯定由于平衡问题可能会不怎么站稳。 Okay, this one exercise we'll be doing 5 times. No, I will not be teaching you any other exercises. Just this. 我们今天呢，其他的伸展动作就由这个动作完全的替代，多做几次。如果说中间开始不适应了，慢慢的去